Aha tujuanna di hamu hela dohot borumi? Di joujou nami tutu asa ro ma hami nian marsogot manjalo na niula ni tanganmuna, niula nami, angka pariban nami saluhutna na dison. Ima manjalo parbue pir tu ari marsogot i. Ba asa rade do hamu mangalean. Asa jalo hami, ro hami marsogot. Ima. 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 Amang, na manjalo andorang timun nami do hami, nian sian hamu angka raja nami, angka tunggane, angka amang, i do sidohonon. Alai mauliate ma na songon na boi songon na tangkas do. Na laho manjalo andorang timunmuna do hamu tu hami hulahulamuna kan? Iya. Songon i ma di hita. Pomparan ni ompunta. Dohot angka dia boru na dohot hami na dohot on, hami parhundul. Ba tapasipul ma pangkataion, tapasahat ma pasupasu tu ianakhonta, asa gabe boi dipangke na talean annon, gabe andorang timunna, pangkeonna manang na tu dia na penting, manang na angka tu pahompu i do di rohangku. Taula ma sian angka parompuan i ma de. Mandok ma pasahaton. Ima jo anggo pomparan ni amangboru Ompu Dorma. Di halahi ma tong. Di hita parompuan i ma de. Cara mannon sian Ompu kami sahalak sian hami. Hulahula. Ba tu hamu. Nai ma. Jadi tong. Ate. Baru asa marsambung di hami na marhahamaranggi. Buat di rohamu angka. Baru kamu bilang terus. Hah? Dokter Patota tu bang masa tu na. Ba, sian hami ma annon. Parjolo. Sian hamu ma. Sian boru. Mangarti hamu. Baru marudut muse tu hami na marhahamaranggi. Parompuan i. Songon i ma. Baru halak i. Ba, tangiang annon manang na marhite tahi ma nasida. Sadia ma, sadia ma parjolo. Baru sok kamu kadai dapur i, siapa ya? Bagus. Baru udah mulai. Iya. Baru na sian dapur i. Baen hamu jo sian dapur i, baru. Paimahon nami dope hamu. Paimahon nami dope nang i. Bagi do. Tol ma, tol juta ma. Nah, sambil ma, mauliate ma tadok tu Debata. Inna tangkas dipasahat hamu tu hami sipanganon las ni roha. Pamurnas nami tu daging, saudara laho tu boru. Sipasahat na i, na i. Hami, dia pe tu pambahenan ni angka simatuamu. Laho andorang timun sipasahatonna tu hamu. Las ma rohamu, hamu ianakhon nami, hela dohot boru niba. Gabe ma korhon las ni roha di hamu, dung ro hamu manjalo andorang timunmuna sian hami hulahulamu. Tung songon i pe pambahenan nami annon, pangalean ni angka simatuamu, angka baomu, las ma roham angka boru. Asa gabe ma korhon na denggan di tu pomparanmu da boru da. Horas ma hita on apala luhutna, botima. Jadi, Ba, ketuaan. Parjolo sahali mauliate ma taadok tu Tuhanta pardenggan basa. Ala tongtong do hita didongani, dipargogoi huhut, dituturi do roha dohot pingkiranta ganup marsada-sada. Tarlumobi ma di parpunguanta di bagasan tingki on hombar tu adat angka na pinungka ni ompunta na parjolo i tutu. Tangkas ma tapaihut-ihut sahat ro di apala tingki on. I ma di ulaon adat angka naung tahalashon tapanggabehon di angka tingki naung salpu. Jala taruli do hita tutu apala di bagasan tingki on. Di borngin na lambok on, marsada ni roha do hita manjangkon, manjalo haroro ni paribannami, ianakkonta di bagasan tingki on, i ma di na naeng mandapothon hita ganup tu bagasta be, manjalo parbue pir na naeng sihalashon nasida tu angka tingki na mangihut. I ma tutu di hasadaon naung tangkas tapaihut-ihut sahat ro di apala tingki on. Marhite sian i ma tutu di haroromuna apala di bagasan tingki on, tangkas do hami taruli. Tangkas do hami marlas ni roha manjangkon di haroromuna hombar tu angka naung tapanggabehon i. Ro do hamu di bagasan las ni roha mandapothon hami saluhutna. Jala di haroromuna tangkas tutu huhalashon hami. Nunga be bosur hami manganhon indahan na las, minum aek sitio-tio na pinatupamuna. Pamurnas ma i tu sibuk saudara na tu bohi. Sipasiar panaili ma di hami tutu saluhutna na manganhonsa, sipaneang holi-holi. Jala tongtong do hami mangido tu Amanta Martua Debata, asa tung anggiat di singkat ni naung pinasahatmuna tu hami, naung huhalashon hami apala di bagasan tingki on. Mamasu-masu ma Amanta Martua Debata antong. Dipasu-pasu ma saluhutna angka na niulamuna di huta nang di balian. Songon i manang na di dia pe hamu mangula angka siulaon, tongtong ma tau marparbue saluhutna angka na niulamuna. Tau gabe halas ni roha di hamuna, sangap bahenonmuna di Tuhanta pardenggan basa i. Nang di ianakhon naung pinasahat ni Tuhanta pe tong tu hamuna, tongtong ma dipasu-pasu Tuhan, gabe marbahansugan jala marhapistaran. Dilehon Debata angka hahipason, dilehon tongtong di nasida angka pingkiran na tama laho patupahon angka silas ni roha di sihagoranganna tu angka tingki na mangihut. Jala mangihut tusi ma tangkas tutu songon naung sinorahonmuna. Dihuhuasi nangkin na tangkas hubege hami di bagasan tingki on. Di na naeng ro ma hamu mangalangka tutu tu ari na tiur i, i ma di na naeng manjalo parbue pir sian hami saluhutna, sian hita angka na di bagasan saulaon sapanlihatan. Dilehon Tuhanta ma tutu angka tiur ni pingkiran di saluhutna hami laho pasahathon godang parbue pir i sihalashononmuna tu angka tingki na mangihut. Jala songon na nidok ni amanta nangkiningan, asa tung asi ma roha ni Tuhan antong. Tung songon dia pe annon na boi tarpatupa hami, anggiat ma mampetu toras. Anggiat ma dipasu-pasu Tuhan i na naeng sipasahatonnami i di ari sogot, gabe tau silas ni roha di hamuna. Jala marhite sian i marsangap ma goar ni Tuhanta patupaonmu. Songon i ma nang di hamuna, pungganenami dohot inang bao dison, di naung tangkas tutu di haroro ni ianakhonmuna, di tahabosurhon do sipanganon. Sai anggiat ma antong asi roha ni Tuhan, marhite sipanganon i tongtong ma dilehon Tuhan di hamuna ganjang ni umur, tiur ni pingkiran, songon i nang angka di parkarejoanmuna. Tongtong ma didongani Tuhan hamu huhut dipargogoi, dipasu-pasu Tuhan sude angka na niulamuna, nang di angka pargellengon pe antong. Sai ditambai Tuhan angka silas ni roha ni nasida tu angka tingki na mangihut. Angka di bagasan parsingkoloan, mamasu-masu ma Amanta, asa jumpang angka silas ni roha, marbisuk jala marhapistaran tu joloan ni ari on. Jadi tongtong ma di haroromuna on, nunga be las roha ni badan, las roha ni tondinami di haroromuna. Jala manjangkon ma tutu badan dohot tondimuna di saluhutna angka hata dopena na naeng pandokkon ni angka na marholong ni roha di hita saluhutna, tarlumobi ma di hita angka na mardongan sahuta. Horas ma hamuna na ro mandapothon hami, ba songon i ma nang hami na nidapotmuna, ba boti ma. Parjolo sahali mandok mauliate hita tu Amanta Martua Debata. Ala tapangkilalahon do sude denggan ni basana na mandongani hita, boi hita marhahipason di bagas simalinggungan sipanggompan ni sinaon. Raja hamu mandapothon hami, ulahulamuna, raja hami dapot hamu. Marhite i ma tutu. Nunga dipasahat hamu nangkin sipanganon di hami saluhutna hita na sahuta on. Nunga tung las badan dohot partubuh nami manganhonsa. Anggiat ma tutu pamurnas ma i tu daging saudara laho tu boru nami. Sipalomak buli ma i di hami tutu sipaneang holiholi. Huhut dipaboa hamu nangkin i, paboa asi ni sipanganon na pinasahatmuna. I ma tutu na naeng manjalo boras na pir ma hamu tu hami, eme na pir. I ma di na hupanggabehon hami, hami hulahulamuna. Tung las situtu do rohanami manjalo di haroromuna. Marhite i ma nang angka di ari marsogot i pe, tung songon i pe, tung songon dia pe pangalean ni hami hulahulamuna, tung las ma roha ni badanmuna suang songon i partondion. Anggiat ma tutu tu ginjang ni ari on bukti horas i di hamu, gabe boi bahenonmuna pangkeonmuna tu ginjang ni ari on. Dia ma tu angka keperluan dakdanak pe, anggiat ma tutu marhapistaran angka dakdanak tu ginjang ni ari on, sipasahaton ni angka na martua, ompunta na martua Debata. Hamu pe tutu anggiat ma tu sehatna hamu, tu ganjang ni umurmu tu ginjang ni ari on, laho paihutihut angka laenami saluhutna. Anggiat ma tutu bukti na uli na hupasahat hami di ari marsogot i tu hamu, laho sipalas rohamu, sipaganjang umurmu, gabe angka jolma na marhapistaran di sude angka laenami. Tung songon i pe nuaeng pandohannami, tung las ma roha ni badanmuna suang songon i partondionmuna. Botima. Jadi songon i ma di hamu amangudanami dohot inangudanami, nunga tangkas tutu nangkin i ro pamoruonta pasahathon duhut na marsaudara dohot indahan na las. Asi ma tutu roha ni Amanta martua Debata, hamu pe tutu tanduk saurmatua ma hamu laho paihutihut tu di angka angginami dohot ibotonami, nang angka siolo gabe on anggi niba on tu ginjang ni ari on, siolo mamora laho sipaihutihutonna. Horas ma hita saluhutna, botima. Jadi, mauliate ma di Tuhanta, songon na nang di hamu nang boru nami. Di bulan na lambok on, pas banggung hita marlas ni roha. I ma na siala ni mangan sapat muna na papun andorang so mangan eme pir hamu tu hulahula, hami hulahulamuna, di taribanmuna. Sangkap i ma tong di na pinala mangan silang nami sigodang-godang i, las ma rohamuna amangboru. Amangboru, sai pargunahon hamu ma i tu angka laenami i, boi gabe marhapistaran di sikolana. Jadi sipanganon na pinasahat on nga tung bosur hami, las rohanami. Sai anggiat ma tutu lam tu sundutna pinahanmuna, tung gabena na niulamuna. Songon i nang hami hulahulamuna, martangiang hamu tongtong asa tung gabena na huula hami, asa boi godang lehonon nami tu hamu angka boru nami. Jadi songon i na di huula nami dison, ba, nga ro be ala pamoruonta, amangboru dison manaruhon sipanganon di hita, di na papunguhon angka na uli i ma, eme pir tu hita angka hulahulana nang parulanna. Ba, tung las ma rohanta ate, panjang ma umur nasida, panjang umurta, ba, botima. Jadi, mauliate ma di Tuhanta, tarlumobi tu di parsaoranta apalagi di boru na lambok on. Jadi songon i ma di amangboru dohot namboru, rap hamu dohot laenami. I ma di na ro hamu tutu mandapothon hami hulahulamuna. Jala dipatolhas hamu do nangkin i ma na naeng mangalap andorang so. Jadi hami pe tutu songon naung binegemuna hulahulamuna na dison, nang dohot paribanmuna. Sude nang patahon rade do hami. Tung andigan pe hamu ro amangboru dohot namboru. Rade do hami hulahula saluhutna. Jadi mangihut tusi tu hamu di hami, ima sipanganon na tabo. Tung las roha nami. Sai anggiat ma tu joloan ni ari martamba-tamba pansarianmuna amangboru. Pargogo Tuhan na niula ni tanganmuna di huta nang di balian, sehat hamuna. Jala marbisuk sude nang angka lae nami i. Jala marhabistaran tu joloan ni ari. Sehat hamu dohot namboru. Jadi songon i do tutu nang hami hulahulamuna na dison, sai tamba Tuhan nang angka pansarian, ganjang ni umur nang hasehaton. Asa tung boi hita di angka parjumpanganta di ari manang di tingki na asing, tongtong hita di bagasan las ni roha. Di tung godang pe hata na hudok hami tu amangboru, horas ma hamu na ro mandapothon hami, horas ma nang hami na diraskhonmuna. Jadi songon i ma tutu tu lae na muda. Las rohanta tutu di haroro ni pamoruonta. Sehat ma hamu dohot na muda. Ganjang umurmuna tu saur matua. Songon i di anggitku i tutu. Masih ulu gabe tu joloan ni ari. Dipasupasu Tuhan, dipasupasuna hita, hata ni. Di horas ma hita, duduk na botima. Di sana hita. Sian hamu ina. Boru, ketemu. Molo hita tu. Holan hita do na sahat tu ina. Anggo hita do ba, holan ama do. Baen hamu ma songon i sian. Antong ma dongan hita marhahipason. Boi patumpak hita di bagasan las ni roha, apalagi na rupang. Marhite i ma tutu, tahe amangboru, namboru, ro hamu mandapothon hami hulahulamu. Diboan hamu di hami sipanganon na tabo. Nunga tung las roha ni badan, nunga las roha ni tulang nami. Anggiat ma tong sisinurna ma tong sigabe na mula. Asa tongtong tu angka ari na mangihut, lam boi hamu mamboan na tumabo tu hami hulahulamu. Marhite i ma tutu namboru, amangboru, dipangkirimhon hamu ma tu hami tutu, dipaboa hamu ma tu hami tutu. I na naeng manogu ma hamu tutu tu hami hulahulamu. I ma namboru, di na somal di paradaton ni hami hulahulamuna, maradophon hamuna pamoruon nami. Nunga be tutu namboru, manghujati hami pamoruonmu. Manang na piga pe hamu ro namboru di ari na tiur i, rade do hami laho mangulahon hamuna ianakhon nami. Manang songon dia pe namboru, pangoloion nami tutu di hamuna. Ba, tung las ma rohamu, tangiang nami i ma namboru. Asa sada ma tutu bukti ma i di hamuna ianakhon nami, asa marbukti gabe ma hamu tutu, marbukti mamora. Asa antor ni parasimunamuna ma i tutu. I ma na naeng pasahaton nami tu hamu, i ma na mardongan tangiang nami. Asa martanda tutu namboru, amangboru, songon dia ma sipatudu ma songon dalan. Ia nunga ro hamu tutu. Ia hupasahat hami i tutu tu hamuna ianakhon nami. Asa tongtong ma sigabe na niula hamu sisinurna. Asa tu isukna ma tutu angka amang nami tu pistarna sipaihutihutonmuna na olo maju i tutu, na olo pamajuonmuna tu ginjang ni ari. Asa marhite tangiang nami tutu, asa sijaloonmuna ma i tu angka ari na ro. Antong namboru, tung songon i pe annon pangoloion nami di hamu. Las ma roha ni badan, las ma roha ni tondimu. Sai mampe tu toras ma i namboru sipatupamuna. Asa horas ma hamu saluhutna, amangboru nami, namboru nami, nang amang nami. Ba horas ma hami hulahula, botima. Mauliate ma tutu di haroromuna i. Amang baoa eda. dia pe tutu eda, na isi nami. Sai las ma rohamuna. Ganda ma tutu pamatangmu eda. Sai mangkuras ma sian na dao, sian na dao, tutu pasu-pasu ro di hamuna. Jala manang bisuk tutu angka beremi be, jala manang marhapistaran. Tu hipasna ma hamu, tu gabena ma angka dalihan ni tanganmuna, tu joloan ni ari on. Nang hami pe hula-hulamuna tutu dison. Sai sidung ma angka harapan nami, asa boi hamu ulaon nami, angka boru nami. Taringot di sipanganon na dipasahat tu hamu eda, nunga las roha nami manganhon. Horas ma hita apalagi tu gantina. Mauliate ma tutu di Tuhanta na marnida pasu di hita, boi hita tutu pajumpang, apalagi tingki on, bagasan las ni roha. Saonari ma tutu eda tingkimuna, laho mandokkon sian angka hula-hulamuna, dohot sian angka hutanta on. Laos diboan hami tutu eda, amang bao, sipanganon di hamu. Sipanganon tutu manganhon eda. Sai di Tuhan ma tutu di hamu. Gabe mula. Jala mula ma tutu. Mandapot hami, mandapot hami. Mula tutu hamu, manungkun hami, hutanta on. Jadi, sadia pe annon, mandapot hami da. Pas ma hamu mangke. Sipas-sipas Tuhanta ma i. Marbisuk ma tutu angka bere nami i. Boi haduan. Gabe ma nasea, las rohamuna. Songon hami. Pas ma hamu da. Mamboan angka aha na nilehon hami tu hamu. Gabe ma pangkat di hamuna. Taida tutu naung manjalo pangurup hamu sian hami, las roha nami na hamuna. Jadi, songon tutu hami manganhon na pinatupa i. Jadi, pas ma hamu, pas hami hula-hulamuna. Jadi, horas ma hamu na ro. Nai, horas hami hula-hulamuna. Nanti ma. Iya. Jadi, mangkatai ma hita tutu. Parjolo, mauliate tu Amanta Martua Debata. Ala asi ni rohana do tongtong boi hita marpungu di bagas tano martua on. Jadi songon i ma dohonon di lae dohot di iboto nami. Di hula-hulamuna, na tangkas sude di hami. Ima di na manjalo parbotir hamu sian hami hula-hulamuna. Naung hupanggabeon hami do i. Naung hupanggabeon hami do i. Las do roha di situtu. Jadi, buat ina tutu hamu, giliran hamu na sonari. Ima manjalo parbotir, ima parbotir na hula hami i. Jadi tung so sadia pe na jinaloonmuna i lae ito sian hami tu ari marsogot. Ba tung las ma rohamuna. Sai anggiat marlipat ganda i tutu. Ona i dohot ni angka inanta dohot donganna tutu pangkeonmuna. Tu ginjang ni ari molo tu angka bere nami do tutu tu angka na porlu. Anggiat ma marguna i. Na so sadia na hupatupa hami sian hula-hulamuna. Gabe jolma na marhapistaran ma nian tutu angka bere nami i. Tu ginjang ni ari mambahen las rohamuna. Nangkin tutu ma dipatupa hamu di hami sipanganon na tabo, suhut na marsaudara. Anggiat ma tutu gabe sai dipasupasu Tuhan ma i na hupangan hami i na pinatupamuna i. Asa margogo tutu hami di na mangula angka silon nami siganup ari di hamuna. Jadi, lae ito, tung so sadia na hupatupa hami na silehon-lehon nami di hamuna, unang ma ibereng hamuna. Anggiat ma gabe holong na masihaholongan hita saluhutna di angka ruhut ni na marhula marboru. Asa tung las hita rohanta tu ginjang ni ari. Jadi songon i pe hatangku nang di hamu ito nang di hita saluhutna, ba horas ma hita apala luhutna, botima. Botima nang adong. Jadi tapuji ma Tuhanta. Ala diliat do di hita roha dame, roha holong di hita na sahuta on, di na marhula marboru. Songon i ma nang di hamu lae nami, iboto nami, mauliate do dohonon nami tu hamu. Nunga bocor hami marsipanganon na pinatupamuna i. Mansai las tutu roha nami, lae ito. Jadi ma tutu singkat ni sipanganon na pinatupamuna i tu hami. Ai sinur na hamuna gabe na niulamuna di huta nang di balian. Sai tuturna angka pansarian di hamu tu angka ginjang ni ari. Mardomusi ma tutu di huta dison hamu. Na laho ro hamu tu hami laho manogu, i ma jalo parbue pir manang na boras hami pir tu hami hulahulamuna. Hami pe tutu rade do pasahathon i tu ari marsogot i. Tung sadia pe tong na hupasahat hami, sai dipasupasu Tuhanta ma i. Marlipat ganda di hamu, tau las ni roha ma di hamu keluarga, tau sangap di Tuhanta. Jadi nang angka bere nami tutu sai jolma na marbisuk ma i ditumpak Tuhanta, dipasupasu Tuhanta pada parsikolaanna. Asa lam las rohanta angka tu ginjang ni ari. Jadi nangkin ibarat songon anak niba si Jupri dohot Parman. Jadi las roha nami amang boi ro tu Tattang. Jadi sai anggiat ma tutu asi roha ni Tuhan. Minggu gabe anak nami tu ari na naeng ro. Jadi nang songon i do di hita saluhutna na di luat on. Sai parsadaan ma hita tu angka ari na ro. Di laho mangula angka siulaon adat di hutanta on. Horas ma hita saluhutna, botima. Mauliate ma di Tuhanta pardenggan basa. Na mandongani hita, boi hita marhahipason, pajumpang hita di bagasan tingki on, di bagasan las ni roha. Jadi na parjolo, sihatahononku, hita saluhutna na saulaon, molo adat na dipungka ni angka natuatuanta, i do na taulahon sahat tu tingki on. Molo dapot tingki ni angka pamoruonta, dapot tingkina na boi paboaonta tu nasida laho ma pasahathon songon parbue ni na taula i. Boaboa do sian hita tu pamoruonta. Hita do na pabotohon tu pamoruonta na dapot giliran nasida. Ndang setiap saat rupani borunta na boi ro mandapothon hita laho manjalo andorang simun nasida. Setiap borunta do sahali kesempatan do molo adat na taulahon. Jadi hita do paboahon tu borunta sadihari waktu nasida na laho manogu tu hita hulahula nasida nang dohot angka dongan borunta pe na saulaon. Jadi songon i ma bila nami, iboto nami. Songon na hutangihon nangkin di na ro boaboa ni hami hulahulamuna. On ma tong tingkina, on ma taunna. Hamu ro mandapothon hami hulahulamuna. I ma songon manjalo badan muge pe andorang simunmuna. Di tingki on tutu diboan hamu do sipanganon di hami. I ma juhut na marsaudara dohot aek sitiotio. Nunga hupasurung hami sipanganon na pinatupamuna i. Sai anggiat ma tong mangkorhon gogo tu pamatang nami. Mambahen hahipason tu ganup hami sude angka na manganhonsa. Singkat ni sipanganon dope na tupamuna i. Asa tu ginjang ni ari on tutu gabe na niulamuna, sinur na pinahanmuna. Las dihatahon hamu ma tutu di hasil ni sipanganon na pinatupamuna. Di na ro hamu na manjalo parbue na hula hami sian hulahulamuna. Dileanhon nami do tu hamu boru nami. Asa anggiat tarpasupasu aha pe na hupatupa hami maradophon hamu boru nami. Ima di papunguanmuna. Songon parbue sian hami hulahulamuna. Martangiang hamu tu Tuhanta Pardenggan Basa. Asa anggiat sude saluhutna hami.